Mae gwyl Cerdant 2018 wedi cyrraedd Blaenau Ffestiniog ar fro. Mae Cerdant yn dod yn ôl at ei wreiddiau oherwydd yn uchra ar 20 ganrif a blwyddyn ola'r ganrif cynt fe roedd na fri ar ganu i gyfeiliant y delyn yma yn yr ardal yma. 1898 oedd y Steddfod Genedlaethol yma. Mae hynny dipyn go lew o flynyddoedd yn ôl. A mi ddodd Steddfod yr Urdd yma yn 1936. Mae'n hen bryd felly ni gael gwyl genedlaethol yma yn y Blaenau. Criw bach ond hynod weithgar sydd wedi bod y tu ôl i hyn. Mae bod 19 parti Unsain Gwerin Cynradd wedi cofrestru gysadlu, 6 o'r uwchradd, 4 cor Cerdant, 4 cor Gwerin, unigolion wrth gwrs telenorion ag ati. Felly rhai cannoedd o bobl, dweud y gwir, sy'n dod yma gwaith bwydo, gwaith ffeindio lle iddyn nhw barcio a gwaith gofalu amdanyn nhw wrth gwrs. Sa ni wedi pwyso ar y gymuned ac yn ôl yr arfer yn Blaenau Ffestiniog bod hi'n ardal gymarol dlawd yn economaidd, nid felly o ran diwylliant ac felly mae bobl wedi bod yn gefnogol iawn boed hynny drwy roi arian, drwy noddi cystadlaethau neu drwy gymryd rhan mewn nifer o weithgareddau da ni wedi bod yn ei cynnal yn ystod y 2 flynedd dwytha. Cystadleuaeth ddim jyst yn ysgol Mwylyn ond o ysgolion gynradd y dalgylch i gyd. Pwy oedd yn gallu dylunio'r logo gorau i'r gwyl Cerdant. O'n i'n meddwl gan fod i'n gwyl Cerdant fod rhaid cynnwys telyn. A wedyn o'n i'n meddwl beth sy'n special am Blaenau. So wedyn llechi a wedyn y chwarelwyr o blaen yn gloddio am y llechi. A wedyn y triongla bach ydy sut oedden nhw'n dod i ffwrdd o'r garreg. Dwi'n meddwl bod o'n fraint o gael y newis. Dwi'n meddwl bod ni wedi bod yn hynod ffodus yn nghydweithrediad Ysgol Ymwelwyn Dewi Leg fel pennaeth, Bethan Ha fel swyddog gweinyddoedd o'r ysgol, ac wedi cael gwneud defnydd helaeth o'r ysgol dros y cyfnod o 2 flynedd tra da ni wedi bod yn paratoi. Heb gydweithrediad yr ysgol, mi fydda'n bywyd ni wedi bod llawer mwy anodd, deud y gwir, ac dwi'n gwybod bod yr ysgol yn gwneud pob ymdrech bosibl i sicrhau bod yr ysgol a'i holl adnoddau yn barod ar yn cyfar ni ar y 10fed y Dachwedd, a da ni ddiolchgar iawn iddyn nhw. Mae yn prif stiwardiau ni, Dwyrid Williams a Galen Pyw, wedi bod yn gweithio ac yn cydlynu y stiwardio, a mae yna nifer o bobl lleol a wedi cynnig i hunan fel stiwardiaid. Mae o'n dipyn o dasg wrth gwrs, da ni chwilio am stiwardiaid o 6:30 yn y bora tan tua hanner nos. A mae croeso unrhyw un ymuno hefo ni a i roi help llaw, boed o'n mond am 2 awr, 4 awr neu trwy'r dydd. A os bosib i bobl gysylltu hefo ni, mi fyddwn ni falch iawn o dderbyn i cymorth nhw. Mae rhaid i mi ddeud gyda ffydd a gobaith y bydd y diwrnod ei hun yn llwyddiant mawr.